Ih hnoi naaiv Oroville oc, ninh mbuo zuangx gorx-youz se zungv dongh hnyouv nyei. Ninh mbuo laangh ziouv Lai oc, caux jienv yietc zungv zuangx gorx-youz mbuo yietc zungv gapv jienv zoux mbuo committee, Oroville nyei mbenc zaangc nyei yietc zungv zoux ziouv mienh caux jienv yietc zungv zuangx gorx-youz, nduov zuangx laangz gorx-youz yietc zungv maaih baengh orn oc. Mbuo meih mbuo jiex siang-hnyangx se zungv buatc meih mbuo dongh hnyouv haic. Yie yiem saauv dauh mbenc zaangc taux naaiv, mbuo mbuo mienh muoz-doic gengh camv nyei, dongh hnyouv nyei, zoux hnyouv yaac longx aqv. Mbuo ih hnyangx naaiv mbuo hmz hnyangx, ih hnoi kuv hnoi, meih mbuo zungv mbenc daaih jiex domh zuangx hnyangx, liuz yietc zungv gorx-youz aqv, daaih hoqc meih mbuo maaih camv nyei. Meih mbuo, mbuo lungh hnyangx oc, maaih ziex naanc mbuo baaix guangc liuz mi'aqv. Mbuo siang-hnyangx taux daaih, aengx jiex ih hnoi bieqc mbuo siang-hnyangx aqv. Liuz wuov mbuo aengx baaix lungh hnyangx aqv, maaih ziex maaih naanc baaix guangc, aengx siang-hnyangx baaix fuqv loqc nzuonx daaih, hoqc jienv mbuo yietc zuangx Oroville nyei gorx-youz caux yietc zuangx gorx-youz, yietc zuangx Iu-Mienh oc. Mbuo nyei, mbuo yietc zungv ih zanc naaiv meih mbuo yiem naaiv jiex mingh liuz nyei loz nyei naaiv cim nzuonx zaangc nyei jiepc zaangv baengh ziouv souc loz. Aengx nunc nyuonh naaiv se nduov wuov, bun ninh wuov doqc sou duqv kauv nzaangc tong, cong-mengh yienh liz, jauv zeiv-fun, oix hnyouv duqv hnyouv. Gox nyei wuov deix mbuo maaih maengc hnangv loz-hnoi nor, tim nzuonx zaangc yaac jiepc zaangv. Hnangv tim taux jauv hnangv deic dangh saeng, hnangv suiv dangh liouh nor, hnangv wuom nor ndaauv. Liuz mbuo aengx goiv nzuonx bun ninh wuov loz-hnoi 3360 hnyangx feix fuix oc, mbuo zaangc yuonh nyei wuov maaih cai-doix nyei deix mv maaih naamh nyouz, cui naamh nyouz. Mv gaengh maaih cai-doix nyei, wuov mbuo cui wuov huonh bin ginv puix maaih naamh maaih nyouz, mbuo haih duqv fou cai-doix hungh hec, maaih dorn maaih jueiv, maaih naamh nyouz maaih dorn maaih jueiv, cui nzuonx maaih dorn jueiv, buangv biauv, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc, wuov mienh ding haengh wangc, mienh kuv feix gueix baengh orn. Wuov lungh hnyangx baengh baengh jiex liuz bieqc siang-hnyangx nyei kuv fing ziux kuv sopv nzie nyei wuov, mbuo hnamv haaix nyungc zornc jiem nyaanh, wuov jiem nyaanh mbuo hnamv taaix zornc taaix duqv taaix saeng-eix dingh dingh haengh wangc nyei wuov, meih mbuo mienh muoz-doic jaa jaa houc houc Oroville gorx-youz yietc zungv bun ninh maaih baengh orn, maiv zeiz maiv naanc zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc baeqv dingc heng lungh heng wangc, aengx caux yietc zungv zuangx Iu-Mienh gorx-youz gorngv yiem norm laangz yietc zungv daaih hoqc naaiv nyei, meih mbuo yietc zungv yaac maaih fing maaih sopv. Dauh dauh zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc oc, jiex siang mbuo lungh hnyangx jiex liuz bieqc siang-hnyangx mingh, dauh dauh maaih heng wangc. Wuov gox nyei yaac nongx, lunx nyei yaac nongx nyei wuov, aengx gauh lunx jiex deix naaiv mbuo doqc sou duqv kauv nzaangc tong bieqc siang-hnyangx mingh, hnangv yungh nor la'bieiv baengx mbuo tiux haaix dauh duqv nzengc, oix mingh haaix taux haaix oc. Wuov borqv jiex mbuo buoz-zaux, borqv jiex siouc nyuonh, dauh dauh maaih baengh orn. Liuz se laengz zingh camv duqv buangh mbuo zuangx gorx-youz. Mbuo se wuov, yie gorngv yaac mv haih gorngv nyungc. Liuz nor ih hnoi taux yie saauv dauh nzuonx zaangc Valley wuov, เดือน 2 วันที่ 7 naaiv, tov mbuo yietc zuangx gorx-youz oc, mv gorngv Oroville haaix norm laangz aac, zeiz nyei mbuo yietc zuangx Iu-Mienh, mv gorngv Sacramento, mbuo camv norm guoqv nyei, Oakland, Richmond haaix ndau baac yietc zungv mbuo zuangx Iu-Mienh, yietc zungv mingh njoih deix yie mbuo Valley saauv dauh nzuonx zaangc wuov jiex hnyangx yiem เดือน 2 วันที่ 7 wuov, nduov, naaic hnoi naaic se 2 โมง oc, koi gaengh bieqc mingh taux hitv deix 11 2 โมง, se nduov tov mbuo laengz zingh gorx-youz wuov yietc zungv mingh njoih deix mingh nziaauc deix mbuo oc. Nyei hnoi yaac mv haih gorngv camv, se daaih naaiv mingh mbuo zuangx gorx-youz dauh dauh baengh orn nyei naaiv mingh nor, mbuo yietc zungv gorx-youz dauh dauh daaih taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih cih nzuonx nzuonx goix nzuonx nyei muoc nzuonx sin daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc, dauh dauh sin heng jiuv kuaix, dauh dauh heng longh heng wangc longx aqv oc.